croeso cynnes iawn i chi i'r seremoni arbennig yma i anrhydeddu prif lenor Eisteddfod Caerdydd Caerdydd 2022. Yn gystadleuaeth eleni o ysgrifennu darn o ryddiaith ar y testun croesffordd. Y wobr yw'r fedal hyfryd hon. Y fedal wedi ei gwneud o lechen ac mae'n rhyddedig ynghyd â'r wobr ariannol o £100 gan wasg y dref wen yma yng Nghaerdydd. Yn beirniad eleni ydy Geraint Lewis a Manon Steffan Ross. Geraint yn hannu o Dregaron, felly fe fydd ein edrych ymlaen at fis Awst. Mae wedi cyhoeddi 2 nofel, 2 neu 2 o nofelau, a straeon byrion, gan gynnwys, cofiwch o'ch i dwylo a negeseuon eraill. Ef oedd enillydd cyntaf gobr goffa Tony Bianchi yn y flwyddyn 2019. Ac fe fydd un nofel lloerig ddaeth yn ail am y Fedal Rhyddiaith yn 2020 yn cael ei chyhoeddi ym mis Mawrth 2022. Geraint sgrifennu'n helaeth i theatr, ac i radio. Mae'n sgrifennu'n gyson ar gyfer teledu yn benna i'r gyfres Pobl y Cwm. Mae'n byw ar hyn o bryd yn Abereiron gyda'i wraig Sian. Manon Steffan Ross yn awdur, yn ddramodydd, yn awdur gemau llawn amser. Mae Manon wedi sgrifennu dros 20 lyfrau. Wedi ennill gwobr tir na nog deirgwaith, wedi ennill y Fedal Ddrama yn y Brifwyl ddwywaith. Hwyrach mae ei chafbwynt i gyrfa gystadleuol hi oedd ennill y Fedal Rhyddiaith yn y Brifwyl yng Nghaerdydd yn 2018 gyda'i nofel Llyfr Glas Nebo, sydd bellach wedi chyfieithu i 7 ieithau gwahanol, a braf iawn oedd ei chlywed ar heno yn ystod yr wythnos yn dweud fod nofel arall ganddi ar y gweill. Mae Manon yn dod yn wreiddiol o Riwlas yn y Ffrinogwen ac mae hi bellach yn byw yn Hywyn Meirionnydd. Wel nawr, fe gawn ni glywed beirniadaeth y gystadleuaeth. Diolch am y gwahoddiad i fod yn un o feirniad rhyddiaeth Eisteddfod Caerdydd eleni. Bu'n fraint bod yn rhan o'r fenter gymharol newydd gyffroes hon. A diolch i fy nghydfeirniad Manon hefyd. Nes i fwynhau'r profiad yn fawr. Reit, cystadleuaeth rhif 5, y Fedal Rhyddiaith. Darn o ryddiaith heb fod dros 2,000 o eiriau ar y testun croesffordd. Daeth 14 ymgais i law, na chafwyd eiliad eistedd i fyny annisgwyl gan yr un o'r ymgeiswyr oedd safon y cystadleuaeth drwyddi draw yn dda. Bydd beirniadaeth ehangach ar bob un o'r cynigion i weld ar wefan Eisteddfod Caerdydd. Ond am y tro dyma ychydig sylwadau ar y 3 darn daeth i'r brig gen i, sef Rachel, y dyn diarth a Rhyddiaith. Rachel, ceir dyfodiaeth bert ddeheuol i'r stori hon, gyda'r storiwr yn dal tipyn o'r naratif yn ôl, wrth ei ffrwyno yn gelfydd, bron fel pe bai'r stori ei hun yn ddirgelwch i'w datrys. Hanes Jennifer Daniels sydd gyda ni, rhywun sy'n dioddau yn seiciatryddol o bosib yn dilyn chwalu perthynas. Mewn un sesiwn therapi gan Dr Eli, mae'n dychwelyd yn ei phen un o'i hoff traethau ym Mro Gwyr. Nes ymlaen yn y stori, mae'n dihuno mewn ysbyty wedi ddisyrthio ar ôl i'w chalon stopi. Rhaid i darllenydd weithio i ganfod arwyddocad yr hyn sy'n mynd ymlaen, ond mae'r ymwysedd a'r hiwmor slei, tafod yn y boch, yn llwyddo i godi chwilfrydedd. Dylai'r darllenydd gymryd cyngor Dr Eli am Jennifer a bod yn wyliadwrus o'i argraffiadau cyntaf, sy'n nodi'n oddi wrth yr awdur i'r darllenydd hefyd wrth gwrs. Y dyn diarth, stori am ŵr sydd wedi mynd i'r Efrog Newydd i ymchwilio i gyfraniad i Dydci yn yr Ail Ryfel Byd ac i ganfod yn fwy penodol sut y bu ei berthynas farw. Mae arddull cynnil i'r dweud ar y cyfan y gellid o bosib cwtogi ar rywfaint o'r deialog. Mae rhyw hiwmor smalai'r stori yma sy'n ymdebygu ymgais Rachel gyda'r dyfodiaeth ddeheuol bert yn ddigon tebyg hefyd. Mae'r tro yng nghynffon y stori'n effeithiol ac yn groesffordd y marn y treithydd am ei berthynas. Rhyddiaith. Mae pob wyneb sydd wedi ei wrthrymu'n edrych yn wahanol. Mae pob enaid wedi ei wrthrymu'n debyg.
Mae rhyw naws hudolus chwedlonol bron i'r hanes hyn am ferch o'r enw Marged sydd mewn cwch ac yn ceisio torri'n rhydd o gaethiwed perthynas gwrthrymus. Ceir reolaeth gadarn o'r deunydd a llais gwreiddiol hynod, gyda hyd yn oed darnau graffeg rhwyfo cwch yn rhan o'r stori a chlawr arbennig i'r teitl. Trwy ddenu ysbrydion o'i gorffennol i'w chwch a chael gwared arnynt fesul un, gan gynnwys hen gariad llethol, mae Marged yn llwyddo i fentro ar groesffordd rhyddid, gan hyd yn oed newid ei henw i Morwen. Ar ôl trafod gyda fy nghydfeirniad Manon, penderfynwyd taw Rachel sy'n cipio'r fedal Rhyddiaith eleni. Llongyfarchiadau. Wel, diolch am y ferniadaeth. Y da clywed fod yna 40 o gystadleuwyr a bod teilyngdod. Ffigenwr buddigol ydy Rachel, neu Rachel. Mae'n braf gallu cyhoeddi fod y llenor buddigol gyda ni heddi. Ac mae yn bleser gen i nawr i'w wahodd i ymuno gyda mi yma ar y blaen. Mae Rachel yn fwy adnabyddus i ni fel Martin Hughes. Martin yn gyn newyddiadurwr gyda'r BBC, yn fardd, nofelydd, awdur, straeon byrion, yn undebwr brwd, yn byw yn Ffynon Taf gyda'i wraig Nest, yn dad i Caris. Fe ath Martin i ysgol uwchradd Caerdydd, ac mae ei ddyled yn fawr, meddai, i'w athro Cymraeg, Elfed Thomas, y sawl gwaith i ni wedi clywed yr enw yna yn cael ei anrhydeddu gan wahanol feirdd a llenorion. Ac i'w athro Ffrangeg, Ted Poole, a blanodd y Martin i gariad at i ardal, at Gymru ac at lenyddiaeth. Yng Ngholeg y Brifysgol Caerdydd, fe enillodd Martin Hughes radd yn y Gymraeg, ac ym Mhrifysgol Warwick yn ddiweddarach fe gafodd radd uwch, fe gafodd radd MA mewn cysylltiadau diwydiannol. Mae hefyd wedi cyhoeddi 2 nofel o straeon byrion. Martin Hughes yn ŵr sydd wedi cefnogi steddfodau lleol am flynyddoedd a thros y wlad i gyd. Wedi ennill nifer o wobrau yn yr Eisteddfod Genedlaethol, yn Eisteddfod Talaith a Chadair Powys yng Ngwyl Fawr Aberteifi ac yn Eisteddfodau Pantyfedwen yn Llambed ac ym Mhontryd Fendiged. Mae'n hoff o ryddiaeth yr Americanwr Raymond Carver, y Gwyddelod Colin Barrett a Donald Ryan a'r Albanwr James Kelman. Fel fi'n awgrymu, mae Martin yn eisteddfodwr brwd, haeddiannol o'i lwyddiant, ac mae yn ddiolchgar i Bwyllgor Eisteddfod Caerdydd am drefnu digwyddiad ar adeg digon rhyfedd ac anodd yn ein hanes. Ac oherwydd y cyfyngiadau yna, Martin, mae rhaid i mi'ch gwahodd chi i godi eich gwobr, eich medal, a'ch arwisgo'ch hunan, os gwelwch chi'n dda. Llongyfarchiadau cynnes Martin Hughes. A diolch i chi fel cynulleidfa am eich gwrandawiad a'ch cefnogaeth. Martin Hughes, felly, yw prif lenor Eisteddfod Gyreiriol Caerdydd 2022. Diolch yn fawr i bawb sydd wedi bod yn rhan o'r seremoni wahanol yma. A gobeithio gnewch chi fwynhau gweddill o'r arlwy o Eisteddfod Gyreiriol Caerdydd 2022, a hynny eto yn rhithiol.